Etu Mon town te 11 ward ase, sob jaga te colony colony khan ke ami request kuribo mona to. Etu Humpai bitor laga to kun sapha korise? Moikhan para korise. Apni khan para korise? Hoi. Okay. Chinta hoise, etu main tu etu bon hoi thakise de, etu bon hoi thaka para, etia tu etu chapra khan kiman ase, etu tu, etu pani tu, etu bitor te na 1 toka hoile bi apni khan 2 toka dile bi, enika dia para tai khan bacha khan aro school te uniform hoile bi juta ekta hoile bi kini dibole karne ami enika video bana ase. Hoile bi apni khan sabole mon nathakile sida sidi nasabi, aro apni khan dibole mon nathakile sida sidi nadibi. Etu family kandi thaka khan ke eman bia para comments khan. Kuntu school jai ase? Saint Mary. Saint Mary na? Okay. Teacher khan aise? Aise. Aise, log kuribole aise na? Hello family members, aru welcome back kura ase. First te, kiman baba khan ase sob ke Happy Father's Day advance apni khan ke ami la family side pra poila apni khan ke wish kuri di ase. Aji bi ekta jaga te jabole ase, bishi mon dukh laga khobor aru bi ekta pai kena ase. Hoile bi first te etu ami etia etu ja kali ekta family ekta, tinta bacha school najai kena tai khan laga school laga saman khan, kitab hoile bi, juta hoile bi, tai la bag khan ki ki ase sob etu pani para loi jai kena etu enika dukh paise koi kena moi apni khan ke share kuri disile. Etu para etia ekbar jabo. Tai khan la family logote sabole karne kunuba khan bi ahishe na aha nai. Etu khan olop moi apni khan ke etu update kuri dibole karne ami jabole kuri ase. Aji tu enika ase, enika jaga te punchi kena last year moi ekbar dekha asile, etu Tacha colony te, etu landslide hoi kena ghor khan bhangi kena enika jaga te jai kena apni khan ke bi dekhai disile. Aji morning moi ke phone ahishe, ekbar ahibi. Ekdum dukh family ekta ase. Apni la family members khan ke ekbar dekhai dibi. Enika bishi dukh pai kena ase. Enika ghor khan mati giri jai kena, ghor khan bhangi kena, enika tai khan enika ase de. Ahi kena apni etu bi dekhai dibi na, enika koa para. Enika jaga te bi moi jai kena dekhai dibo koi kena moi aji tu enika ulabole kuri ase. Etu skip nokurina sai dibi last tak. Good morning. First te etia last time laga ghor bhanga jaga te ekbar jabo. Etu khotom hoi kena etia ki ase? Techa na? Techa te jabo. Techa te bi ghor giri jai kena ase koise. To aji to duita update dibo. Chalo, log kuribi jaga te. Portion ami aha jaga te punchi kena ase. To etia tai khan sa hisab te to sabi na ekbar. Sa hisab te tai khan nai. Moila khan bi olop phelai kena ase. Aro etu pathor khan nisna bi olop lagai di kena ase etu khan na. Etu khan olop lagai kena ase. Jai kena ekbar sabo lagibo tai khan la ghor te na. Jaga to etu jaga ase de. Etu ground to ghusa la jaga. Ama khan 11 ward ase. Colony colony te social work kore, kam kore, enika kura time te ama khan nala dikhise koi kena chapra khan, rasta kinara la sapha kura jungle khan hobi, maika khan hobi, bottle khan hobi, ghas hobi, khuri khan hobi, etu sob tu nala te phelai di. Phelai koile tu etu pani para loi jabole dibi koi kena phelai de. Etu nohoi de. Etu phelai dia para etu home pipe te phasi jai. Etu phasi ja para alag alag jaga laga bia nokuribole jaga, bia nohobole jaga bi enika bia kuri de, enika bia kuri di de. Etu para ami apni khan ke Mon town te 11 ward ase, sob jaga te colony colony khan ke ami request kuribo mona to. Ama khan social work kuribo, kam kuribo colony colony te. Morom para apni khan chapra khan hobi, maika hobi, bottle hobi, ki khuri suri ki hobi, etu nala eman bhal para bona laga nala te moila nephelabi koi kena ami apni khan ke request kuri ase. Aro etia yate ground te event ki ki program chuli ase ground te. Morom para etu moila khan hobi aro upor side, ground la upor side laga ini colony khan. Apni khan ketia etu moila khan, polythene khan hobi, ghas khan hobi, chapra ki ase apni nala te nephelabi. Etu khali etu ekla la ground la ekla koa nohoi de, even bar la khan ke koi ase. Etu para apni khan etu moila khan te cholabole kosis kuribi. Nohole town committee gari ase, town committee gari te loi jai kena chapra phela jaga te phelabi. Apni khan ground te program loi ase. Etu ground te program loi ase koile to apni khan nala te moila nephelabi. Moila nephelabi, jaga te jama kuri kena etu moila tu cholai dibi. Apni khan ekta jaga te chapra khan, moila khan, bottle khan ki ase, sob tu ekta jaga te jama kuribi, town committee gari matibi. Mati kena etu Tata te uthai kena, kut jaga te ama khan chapra, kut jaga te moila phelai, etu jaga te jai kena etu moila te phelabi. Etu para etia moi aro apni khan request kuri ase, morom para etia apni khan etu nala eman bhal para sapha kuri kena ase, apni khan aro etu jaga te moila, polythene hobi, ghas khan hobi, kam kura laga kiman chapra khan ase, etu khan nisna morom para etu nala te aro nephelabi koi kena apni khan ke aro bi request kuri ase. Etia yate dikhi ase, yate kam kura khan para etu ghas khan chapra khan rakhi ase, etu tu nala te nikhelabi, etu tu cholai dibi, nohole tu town committee gari khan nisna te mati kena apni khan etu tu chapra phela jaga te apni khan phelai dibi koi kena apni khan ke etia bi aro request kuri ase. Apni khan ke dikhai dia laga ghor, Etu ghor khan logote ami ekbar log kuribo. Bacha khan school jaise ne ja nai, etu khan nisna bi olop update kuri dibo. Aru tai khan eni kunuba khan tai khan ke sabole eni log kuribole eni etu family ke yaad kuri kena kunuba khan ahise na aha nai, etu khan nisna bi olop update kuri dibo. Chalo. Choka khan banai ase na? Okay. Oh, acha, acha. Etu tai khan choka khan banai ase, enika ase de. Aji to light ahise to. Apni khan kam khan to kinaka kuri ase? Acha. Acha, ekbar nala sabo de. Apni khan kunuba khan sabole ahise? Etu khan nala khan ki ki khan sabole ahise? Bhat khan jokali to ahise, aha to man sapha kuri dise. Etu bi, acha, man bai kurise pura to. Aru etu home pipe bitor laga to kun sapha kurise? Man bai kurise. Apni khan para kurise? Hoi. Okay. Sob sapha kuri dise, etia to thanda ase na. Thanda ase na? Hoi. Etia to chinta hoise, etu main to etu bon hoi thakise de, etu bon hoi thaka para. Etia to etu chapra khan kiman ase, etu to, etu pani to etu bitor te najai. Bitor te najai, etu para, etu opor para pura, etu opor para porta hoi kena, etu sabi, etu tai khan lagai dia ase to. Aru bacha khan school jai ase? Ja nai na? Bacha khan etia bi eku ready hua nai na? Acha, bacha khan to yate ase, school ja nai koi ase aji de. Uniform khan aji pabo na napabo. Selo rakhi dise? Nohole, sir khan ma tai khan la sir khan ma dibo. Acha, acha. Kuntu school jai ase? Saint Mary. Saint Mary na? Okay. Teacher khan ahise? Ahise. Ahise, log kuribole ahise na? Oh, jokali ahise. Acha. Oh. Koi. Tai khan choka banai ase, tai khan ke olop moi huda hudi kuribo. Etia bi ami aro Techa colony te ghor khan pura bhangi jaise koi kena choka kali ami ke khobor paise. Ami eti jabo aro bi. Family members khan, rati bi rati ase, hoile bi eni etu family khan la olop share kuri dibo apni khan ke de. Acha, kunuba khan colony khan kobi eni apni khan ke log kuribole posong video dikhi kena kunuba khan bi eni ahise? Ahise. Ahise na? Hoi. Okay. Aro aman para koa nisna etia account to apni khan la dhala ase. 1 toka 2 toka hoile bi kunuba khan dhalise? Moi check kura nai o. Check kura nai na? Check kura nai na? Moikhan time hi napai na. Time napai na? Jokali etu moila khan phelai na na. Oh, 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 oh. Moi etia ulai na, eni account te eneka check kuri sabo. Acha, acha, acha. Tai khan bi etia kam te bishi busy te ase. Etu para koa nisna etu account to tai khan laga account dhala ase. To tai khan para etu GPay number khan, Google Pay number khan nai. Apni la hi dhali dibi na koa para screen te moi laga GPay number dhala ase. To olop solop 1 toka 2 toka hoile bi olop ami la GPay te aha to tai khan ke etu moi hand over kuri dibo. Aro sabi, ami kobole mon hua to etu ekta kobole mon ase de. Viewers khan sa khan opor te moi etu kobole mon ase. Yate porson din enika dukh pai kena manu mura jaga te, manu chukum pa jaga te, manu mon dukh kura la jaga te na, ama khan ahi kena enika family te yaad kuri kena pratna kuribo lage, support kuribo lage. Colony hoile bi kun hoile bi ahi kena tai khan la family te modot kuribo lage aro sabo lage aro family te yaad kurina pratna ama khan etu yaad kuri dibo lage. Hoile bi ami bishi bia pa toh ki ase, etia etu malik khan eneka mon dukh kandi na thaka time te apni khan la comments khan eneka bia dikhise koile toh etu family te bishi hurt hobo toh, bishi mon dukh hobo toh. Kunuba khan etu video toh sabole mon nathakile toh nasabi na. Ami hodai koi, sabole mon nathakile nasabi. Aro apni khan dibole mon nai koile bi nadibi, eku nohoi. 1 toka 2 toka karne apni khan comments khan bia bia likhi kena dibo. Etu tu government ke mangibi. Are government ke mangibo laga toh alag alag line thaki toh. Hoile bi eneka dukh pa toh bacha khan school najai kena dukh pai kena ase de. 1 toka hoile bi apni khan 2 toka dile bi eneka dia para tai khan bacha khan aro school te uniform hoile bi juta ekta hoile bi kini dibole karne ami eneka video bana ase. Hoile bi apni khan sabole mon nathakile sida sidi nasabi. Aro apni khan dibole mon nathakile sida sidi nadibi. 1 toka cha toh apni jana bi najanibo de. 1 toka apni etu dukh pa khan kandi thaka khan ke 1 toka dia toh na apni laga lakh lakh khai kena bi khotom nohobo laga blessing ase. Hoile bi apni 1 toka etu dibo napari kena comments khan etu family kandi thaka khan ke eman bia para comments khan di kile mangise. Chiri dila na, nabanabi, chiri di namangibi. Ena koa toh na Isor la osor te bi etu toh thik nai, ami laga hisab te. Etu para enika dukh pa jaga te, manu mura jaga te, manu kanda jaga te ahi kena ama support kuribo lage de, aru pratna kuribo lage de, etu khan nisna te. Etu para morom para ami request kuribo mon ase. Etia bi apni khan enika chiri di, manu dukh pa jaga la chiri di khan manu ke modot kuribo de laga video dikhise koile, sabole mon nathakile nasabi, aru dibole mon nathakile nadibi, comments khan bia nadibi de koi kena ami etu request kuri ase. To koa nisna etia ami laga etu GPay number apni khan ke moi laga screen te ami la GPay number ase, hoile bi account to tai khan la account number dia ase. To etia to yate ghor malik khan tai khan bishi busy te ase, to para tai khan account to check kuribo para nai koi ase. Etu para tai khan check kurina tai khan kiman ahise ki ase etu tai khan hi janibo. To moi la hat to etia apni khan ke dia to moi Kon kon pra dise, 1 toka pra shuru kurina, eni 10 toka, 20 toka, 100 enika dia. Etu tu moi apni la naam ase nai sabi, kiman dise apni khan details sabi. Etu pra moi yate apni khan pra dia laga 2174 enika ahai kena ase. Etu tu etia brother ke hand over kuri dibo. To. Aro ekbar apni khan ekbar check kurina sabi na. Etu tu ekbar apni khan etia account te ki ase, etu apni khan ekbar check kurina sabi. GPay te aha tu 2174 enika aha ase de, etu tu etia brother ke hand over kuri dise. Aro tai khan la account te 1 toka 2 toka hoile bi pabo napabo, tai khan la account number dia ase, ekbar tai khan sai kena ehi janibo. Etia bi napahori kena koi ase. Enika family jaga te bishi mon dukh kuri kena tai khan enika thaka time te etu ghor osor laga manu, ghor osor laga manu tai khan la ghor te ahi kena pratna kuri kena chari dia tu bishi dangor ase na moi khan ke. Etu pra etia bi ami request kuri ase, pani bottle ekta hoile bi ani kena tai khan ke dibo lage na. Aro ahi kena etu family te yad kuri ahi kena pratna kuri kena bi chari dibo lage. Etu tu ama khan la dangor blessing ekta ase de. Etu pra etu bi apni khan ke janai di ase. To etia tu ami dujon brother moi dujon tu yate khotom nohoi. Etia koa nisna etia aro Techa colony te jabole ase. Techa colony te bi enka same family dukh pa laga ghor bhangi jai kena ena khan ase koi ase. Etu pra jai kena tai khan la family bi kineka dukh ase apni khan opor te tu dekhai dibo. Thank you. Etia sir khan ahise, etia ahina moi ke morom hoa ba kiman modot kurise, thank you. Khushi pai ase. Moi bi ena dukh te ase, etia tak bi hoa nai. Ki gule ase, joan eku hoa nai, hoile bi pratna ba modot kuri dibi de, moi la family karne koina etu janai di ase. School uniform khan to teacher khan dibo koi ase na, etu khan nisna olop update kuri dibi na. Hoi, hoi. Sir khan ba jokali ahise, tai la sir khan na. Ahina tai khan ba dibo na koise. Okay, bishi khushi pa janai di ase. Etu school naam tu ki ase? Saint Mary. Saint Mary na? Okay. Bishi khushi pai ase. To Saint Mary la kiman teachers khan ase, headmaster pra lead kuri kena apni khan ke bishi khushi pa laga etu ami la side pra bi etu janai di ase. Kile inia dukh pai kena thaka time te apni khan pra uniform khan hoile bi etu tinta bacha, tinta bacha bi etu school te. Hoi, hoi. To etu tinta bacha khan nimite uniform khan hoile bi apni khan pra dibo koa to bishi khushi pa laga etu apni khan ke janai di ase. Isor pra khotom nohoi kena apni khan ke dangor blessing dibo koi kena dangor biswas ekta rakhi di ase. Okay, thank you. To chalo, ulai jabo ami dujon.